zatlang hmangin le a dangdang tla zoh in tuisun ah Pathian thu zirtlangnak kan nei ding, simrel tlangnak, rawknak kan nei ding. Kan thutlangpi cu thutawi tein ka tar duh ih, Bawipa ih hman theih le hman tlak si ding ih timlamnak ti a si ding. Prepare yourself to be useful in the hands of God, our Master. Pathian ih hman tlak, hman theihmi, hman theih le hman tlak si ding ih timlamnak timi thute kha tuisun ni ah kan thutlangpi deuh in theitawk in kan zirtlang dingmi a si. Cumi hnuai ah thu poimawh pathum a um ding ih, cumi ah cuih thu poimawh pathum kan simmi tangah peng tete tampi zir ding kan nei ding. Pathian upatnak thawn Baibal Ca Thianghlim kan siarmi kan rak ngaitlang pei. Timote kuat hnihnak a tumpi 2, a fate 20 ihsin ka rak siar ding ih, a fate 26 tiang sau nawn in ka rak siar ko pei. Inn tumpi sungah cun khokheng a phunphun an um. A hrek cu ngun ih tuahmi an si ih, a hrek cu sui ih tuahmi an si. A dang cu zanthing le tlak ih tuahmi an si. A hrek cu ni sunglawi caan ih hman ding an si ih, a hrek cu nitin hman menmen ding an si. Zokhal a ṭha zet ka ti, zokhal a ti hi cun zohman thleidan a nei lo tinak a si. Tuiṭum hi nauhak tla thu kan ngai, ṭha zet ih lungawi um. Nauhak, nunau, mipa, ca thiam thiam lo, phun sang phun niam, khuiram mi ti kha thleidan a um lo. Zokhal a ṭha lomi hmuahhmuah a hrial ih thiang tein a um a si ahcun, hnaṭuan sunglawi hrangah hman a si ding. Ziangahtile pumpemi a si ih hnaṭuan ṭha, hnaṭuan hmuahhmuah hi a ṭha ṭheh lo tinak si pei. Laimi pawl kan hnaṭuan hi a ṭha ngaingai maw? Mibum hna kan ṭuan maw? Mi thihnak ding si le vai in len kan tum maw? Mai hmakhua lawng sial in kan sia le ṭha theihnak hman ih ka tuah a awm lo timi kha poisa lo in farah suanlam in kan tuah hmuahhmuah pang maw? Baibal Cathiang cun, ziangahtile pumpemi a si ih hnaṭuan ṭha ṭuan dingah a tiaraw, tiaraw ti cu a ralring aw ringringmi, a tiaraw ṭhepṭhepmi a si ruangah Bawipa ih hmantlak a si. Hallelujah. Amen. Nolai taksa hiarnak cu tlansan awla thinlung thiang in Bawipa ih bomnak a diltu pawl thawn hmunkhat ah, hmunkhat ah, kha ka thupi zet. Dingfelnak, zumnak, duhdawtnak le daihnak ngah dingah napi in zuam aw. A thlakza le zianghman thei cuca lo ih thu el awknak cu hrial aw. Cubangtuk el awknak cun tawh awknak a suahter ti na theihmi a si. Bawipa a riantu cu midang thawn a to rerotu a si lo ding. A va mak em! Pathian rian kan timi hi evangelist hnaṭuan, missionary maw, pastor maw, kawhhran mi hruaitu, mino nubu, mi CE lamah maw, bupi lamah maw, ṭuanvo nei ti lawng a si lo. Jesuh Khrih nunnak neitu kan zatein Bawipa riantu kan si. Kan renmi cu Pathian a si. Curuangah hitawk ih a simmi kan zate hrang a si. Bawipa a riantu cu midang thawn a to rerotu a si lo ding. Na thurin, na kawhhran mah tu ka von siar phah in ka sim phah vivo ah va si ko sehla. Ka ruat ṭheu kannih Laimi tui kum 30 lenglo a leice in kum 30 lenglo Mizoram ihsin pastor ka ṭuan ih Thuthang ṭha kan simnak a leice in ramleng ih kan ummi ka zoh tikah ramsung cu thudang va si sehla. Ramleng ih Malaysia ah, Singapore ah, India ah siseh, hmun dangdang ah, Australia le USA ti vek cu an hmun hnget a si tikah a dan a dang deuh. Himi kan vahvaihnak ram tete thil ummi ka zoh tikah hin thu pakhat ka thinlung ah a ra um. Fellowship kan timi pawl hi kawhhran sinak taktak phurtu kan si in ka hmu. Ṭha tein in ngaisak uh, hihi a thupi in ka ruat. Fellowship timi te a hmangmi hin Pathian ih duhmi kawhhran Khrihfabu, kei cu ṭong kha ka rawi ṭheh so ko, kan ṭong ṭheh si. Khrihfabu sinak taktak hi fellowship ah a lang in ka hmu. Ziangah pakhatnak ah fellowship kan timi ah miphun thleidan a um nawn lo. Amen. Ṭong thleidan a um lo. Tuzing hluhrang thlacam, tui thlacam ka van thei tla hi cu ai ang zei khom. Tlaisun ṭong in a ron ti, a cem lamah saw nge ning a ti cu cun khumzing lam a nai deuh ti cu fiang ko. Si e, thungai si. Kan ṭong sual. Kan ṭong si. Saw nge, thluasuah, hmuifu, malsawm a tam. Tu khami pawl kha kan ṭong ṭheh a va mawi ve. Pakhat. Pahnihnak, cui fellowship timi te ah cun pawl thleidan a um lo. Hallelujah. Seven Day kha lim takin Bawipa kan thangṭhat. UPC kha lungawi tein, Baptist khal lungawi tein, Baptist. Hare Silam khal, Methodist khal kan Lai ṭong te lo ka rel aw. Methodist, Presbyterian, Baptist, pawl thleidan a um lo, Gospel khal, Revival khal ti vek a um lo, AGT khal a um lo. Ti vial vaw tein pawl a thleidan aw lo tla hi van ih kan um dan a si lo maw ka ti. Vanram ih kan um dan ding diktak si. Curuangah cute kawh ti va suk cu lo ah cu maw, pawl pakhat tu ah taktak in to aw ding sehla Presbyterian le Baptist tla cu um tlang ngaihnak a um lo pi. Lo ṭhenṭhek ah in ruat aw hlah uhla. Methodist khal annih te naute a thler ih thler, Baptist pawl cu phim burbo si maw? Cu phim burbo lo cu hell ih thlen in kan ti aw kha an tel lo ning pi. Asinain fellowship kan timi ah kan duhdan tete mah le kawhhran iang maw te duhdan cu a um ko, kan upat ṭheh Bible zirhnak a si ruangah. Asinain cumi hmuahhmuah thleidan aw lo tein kan luangza. A va mawi em! Van ih kan um dan ding khal a si. Pathumnak ah ziang, tuamhlawm awknak. Tuamhlawm awknak tla hi a thupi zet ih, amah lawngte cu kan thuamhlawm awknak hi si, kan darh ve kan tam tikah, kan sum lut suak hi a tam tuk ve lo tikah kan ti aw cawk lo tla a si ko men ding nain, thleidan um lo ih kan tuamhlawm awknak tla hi taktak ahcun the church must be the living fellowship. Kawhhran timi cu a nungmi pehtlaih awknak fellowship a um dingmi sawn a si. Curuangah tuihsun ih DBCF ih thu ka sim ruangah, ka lo porh ah tla in ruat aw hlah uh, nanmah hman in fellowship nan hmang duh vak lo, kawhhran ti hlir nan hmang ih fellowship hi nan tan tum si na hlam ka ti pan lo maw? Kawhhran a sinak diktak in a phuang ah ka ruat. Curuangah kawhhran timi cu church hmin a nei tengteng ding ti vek tla ih ti awk ding a si lo. Kawhhran timi cu zo Jesuh nunnak neitu umkhawmmi kan si. Thil dang ruangah a si lo, Bawipa pakhatnak ah ret in, a Thuthang ṭha pakhatnak ah ret in, zumtu pawlkomnak a ram hrang ih vanlam aiawh ih kan um tlangmi kha zianghmun kan pu khal a si le a nungmi kawhhran a si. Le cumi cu Bible siar phah in ka run tel duhmi si. Bawipa a riantu cu midang thawn a to rerotu a si lo ding. Thurin thu ah kawhhran thu khalah mi to ṭauṭau si lo maw? An si lo pei. Pathian na rian a si ahcun cumi cu a si lo ding. Mikim hnenah zaangfah thiamtu, thinsau in mi zirh thiamtu le amah a dodaltu pawl nun a sim tikah thinnem tein mi a sim theitu a si sawn ding. Pathian riantu pawl ih dinhmun hi a va mawi ve. Mikim hnen, mikim a zaangfah thei ding. Mi thleidan a nei lo ding. A thin a butut lo ding ti aw. A thinsau in mi a zirh ding. Pathumnak ah amah a dodaltu an si hmanah cu pawl nun a sim tikah thinnem tein a sim ṭheu ding a si. Cutin a tuah asile annih pawl cu an lungthleng tahratin thudik an theihnak dingah Pathian in tikcu caan ṭha a pek khal a si thei. Cuticun an thinlung a fim ding ih Satan in a duhnak thlun ding ih a kaikhremnak thang sung ihsin an luat ding a si. Siar ding cu tampi a um ding nain sim phah in kan rak siar leh ding. Pathian in a thu kan siarmi kan zate hrangah thluasuah in peksak hram seh. Amen. Amen. Kan siarmi Pathian ṭongkam in ziang a fiang? Pathian cun hman duh lo a nei lo. Amen. Hman thei lo khal a nei lo. Ka dam sung ih ka lungawi bikmi zan khat crusade-nak khalah ka sim zo. Ka sir aw dah lo, ka lungawi bikmi cu nauhakte ka si lai in rundamnak ka co. Kum 7 ka si in Bawipa rundamnak ka co. Kum 12 ka si in Thuthang ṭha ka sim. Tui kum 37 sung Thuthang ṭha simnak ah caan ka hmang. Bawipa va ṭha em! Tuihsun ni tiangah Thuthang ṭha ih ruangah ke in motorcycle si lo maw? Ke ih ka fehmi hi peng 1500 leng lo si. Ka lungawi biknak a si, vanzam kan to caan khal a um. Tuṭum tla hi cu hi ai ai in duat nasa ih rawl kan eimi khal le five star na hman an ei ding ka zum lo. PM Modi tla ih simsian ding hman si lo, thaw tuk ih maw? Turu em em kan ei, nuam em em. Vanzam tla kan to caan a um, nuam zet ih sang zet ih Thuthang ṭha ih ruangah kan phu lopi cawisan kan ton caan a um. Asinain cumi hnakih ka nun sung ih ka lunghmui biknak cu Thuthang ṭha ih ruang ih ke ih kan suksomi a si. Tuni khalah kei cu Guwahati kan Assam peng khalah motorcycle a thlen lonak cu ke in ka feh ko. A thlen thei le cu Pathian remruat a ṭha ko. Sim duhmi cu duhdawtmi u le nau le nu, Pathian cun hman duh lomi a nei lo. Ca ka thiam lo ti pang hlah. Maw, ka catang a mal ti pang hlah. Asinain mino deuh na catang a mal le zir theinak caan a nei, zir hram awla. Amah lawngte cu caan remcang um lo kan um le thanau ding a si lo. Degree kan ngahmi nautat aw ding kan si lo. Pathian in hman theinak ding lamzin um sun cu amah hrangih pum kan pek awk le kan sian awknak lawnglawng a si. Miphun thleidan a nei lo, thiamsang thiamniam thleidan a nei lo, nunau mipa a thleidang lo. Hallelujah! Nunau mipa a thleidang lo. Kan Laimi lakah ka van ti deuh ke, Zohnahthlak unaute zingah hian, engatinge Pathian hian chanchin ṭha hril a, khawvel huap a a hman theih pastor ropui, evangelist ropui hmeichhia kan va nei tlem em ti te kei chuan ka vei fo ṭhin a ni. Chanchin ṭha chuan hmeichhia mipa daidannak um hek lo, hnam thleidannak a um lo, zo hrang khalah a si. Pathian in zo khal a hmang thei, a hmang duh a si. Minung feh tlangin a hnaṭuantu cu Pathian a si. A dang deuh in kan rel asile, ziang ruangah leitlun ah kan nung, ziang ruangah tuni ah kan dam kan ti asile, Jesuh nunnak neitu thutaktak cu van hi kan inn a si zo. Amen. Van kha kan inn a si. Zan khat nisin kan tong khal le kan inn ah kan tlung ding ti kan thei. Asinain ziang ruangah leilung ah kan um, van lam aiawhtu leilung ih um kan si. Pathian cu thlarau a si, a taksa cu nangmah le keimah kan si. Unau kan ruat sal pei, Pathian cu thlarau a si, a taksa cu nangmah, kanmah kan si. Na kut a hman lo a si ahcun Pathian in kut a nei lo tu ni ah. Na ke hi a ke a si. Na mit kha Jesuh ih mit a si. Van lam aiawh ih leitlun ih um kan si. Cumi vun theih hi cun teimak lo khal a thei lo. Cumi theih hi cun thanau den a thlen lai khalah, "Yes, Lord, I'm grateful to you that you trust me." Bawipa i rinsan ruangah ka lungawi, van lam aiawh i ret ruangah ka lung a awi, tiin kan thanau zet caan hmanah thazaang kan la sal ṭheu a si. Tuihsun ih kan sim dingmi lakih pathum hinah hin pakhat tein Timote kuat hnih a tumpi 2 a fate 19 kha thuhram pakhat tein ka zoh ta ding. Pathian in hman theinak ding lamzin hrangih hrampi poimawh zet pakhat. Sikhalsehla a ti. Inn hnget zet ih a bun zomi hri le hram cu hnin a thei lo. Cuih hri le hram parah cun Bawipa in amah ih ta a simi cu a thei ti le Bawipa ih ta a simi timi cun ṭhat lonak a hrial ding tiin nganmi a um. A va mak ve ti aw. hnget zet ih bunmi lung parah kham nganmi a um. Cuih ca nganmi cu thu pahnih a si. Pathian, Bawipa Pathian cun amai ta a simi cu a thei. Pathian ta kan si ahcun kanmah ih Pathian kan theihnak hnakih in thei sawntu cu amah Pathian a si. Hallelujah! Kan in hriat ai mah in min hretu cu amah zawk a ni. A va thlamuan thlak tehlul em! A va hahdam thlak em! Amai ta cu amah in a thei. Ka pu, Pu Lal Cungnung ah hin ah kan sia hna, kan pastor pa, ta tampi rel ding a thei ding. A ṭong ṭheumi, a thurelmi nih kha ka lakih pakhat ka manmi a um. Pathian inn hi kan i tawh ah, ka chung ih Thlarau Thianghlim Pathian cenna inn a nia. Pathian nia ka mamawh ta nian kei ka eng herh vak lo va, ka lungkham vak hleinem. Pathian chuan ama inn chu thawmna chang hre mai turah ka ngai hmiah. Dik ve viau a nia. Innsangpa, innsangnu cun kan inn a zun tikah, si lo maw? Inn a for ruah a zun tikah thawmnak caan kan thiam. Cuvang chuan Pathian inn kan ni tawh a, far lai a um hi chuan amah hian a rawn thawm zung zung mai tur a ni ti mai a ni. Zokhawthar ah rawngbawlnak kan nei ih 2006 kum ah. Culai ahcun kan ram ah ring thei, ring thei lo ti vek khan elo hnau hnau ciamah mi tu hi cu um nawn lo ih lungawi um zet ka ti. Kha lai hrawng kha cu an elo ciamco, evangelist pawl kha len to a thul, kanmah in kan zum ṭul rak ti thul, kan zum thei lo ti thul. A cule cu bang le puah rori cu dang pakhat he kha kan si maw? Kan ti aw ciamam lai hrawng kha si. An rak sur. Thusimnak netabik ni ah Pu Lal zawhnak question answer, thusuhnak le sanawknak caan an ding ih Pu Lal ni ah hei Pathian ring thei, ring thei lo ti le kan in hnial vak mai ah nang enge i ngaihdan an ti. Ban cerhcerh in a ding a ngawi ni ah Pathian ring lo va nung ngam cu an van huaisen em em a ti. Kei cu minute 1 pawh, second 1 pawh Pathian ring lo in ka um ngam hlei nem. Dik hi ka va ti thlawt em. Kanmai theih lam hnak in thei tuk cu amah a si. Cumi von theih hi cun amah ring lo in nun hi har tak a si. Cumi nun in a hmu feng hi cun thlacam aw, zumtu na thlacam ding ti a bang thlak tuk peih lo cin khat i cam a ṭul ti vek a si lo. Rinmi nei na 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 ka rin tlak lo zia, ka derdai zia, minute second tin khal ka cahnak a si lo. Bawipa ih ka nun a si ti theitu hrangah cun Pathian thawn cat bang lo ih pawl awknak, a kehram ih kunnak thlacamnak cu kan nun hrampi a si. Hngal ding a um lo. A va sunglawi em! Curuangah cun Bawipa in amai ta cu a thei pakhat. Pahnihnak ah Bawipa ih ta ka si a ti awmi cun ṭhat lonak a hrial pei. Tuihsun ni ih Pathian in hman theinak ding hrangih timlam awknak hrangih thupi pakhatnak cu hrial ding a um timi si. Na hrial pei. Avoid, abstain, Mirang ṭong in shun, phunphun in rel thei. Pakhatnak ah Pathian in a duh vekin hman theinak dingah cun hrialmi kan nei a ṭul. Zumtu kan nunnak ih buaithlak zetmi cu hrialmi kan nei mal tuk. Poisak lo nun kan ngah tuk hi a buaithlak. Poisak nei aw. Thlarau Thianghlim kan sungah a ceng. Amah ih nunpinak sungah cuih thutak ah zumnak ih tlanglengmi kan si ahcun a fate tuk ti a um lo. Cuih Thlarau Thianghlim ih zarah mi hmuh thei lomi, mi hmuh tham lem lomi, mi rel lem lo dingmi a thupte ih kan nun dik lo maw, kan thuruah dik lo a um hmanah rawl ei thaw lo, um nuam lo ding khawp ih kan nun ih in zirh ṭheutu cu Thlarau Thianghlim Pathian a si. Poisak neihnak nun ah in hruai ih, curuangah tuihsun ah mino pawl, hleice fahniang le kan fanau le pawl khal, nu le pa khal kan zate telin ziangmi si kan hrial dingmi tam zet a um ding, pathum tein ka rel ding. Kan hrial ding a poimawh zetmi cu Cathiang lala kan siarmi ah a fiang zet. Ziangmi si na hrial ding, tiah a ti. Timote kuat khatnak a tumpi 1 a fate 4 ah ziang a ti? Timote kuat khat a tumpi 1 fate 4, elawknak lawng a suaktertu thuanthu menmen le cem thei lo ko ih rak nganmi suahkehnak pupa hmin pawl uarnak kha hlon dingah sim hai aw. Ziangahtile cubangtuk pawl cun Pathian tumtahnak a kimter thei lo. Zumnak lawngin Pathian tumtahnak cu theih thei a si. Pakhatnak, thupi zetmi cu kan hlon ding lakih thupi zetmi cu suahkehnak phunphun zuihnitnak, elawknak pawl kha, kha pawl kha na hlon pei, na hrial pei, a thupi zet ka ti. Tuni ah kannih Laimi pawl tla hi kannih u le nau pawl hi hrin hnam ah kan at, kan fim leh tuk lala maw ka thei lo. Himi hi saher a um ngaingai. Kan hrin cu mi hrin, kha mi hrin kan ti aw ih, pipu hi Baibal in a ti, elawknak lawng a suaktertu thuanthu menmen le cem thei lo ko ih rak nganmi an suahkehnak pupa hmin pawl uarnak kha hlon vivo ding. Aizawl Bawngkawn ah pa pakhat a um a lawm, ka pu min hril a nia, Sailo hnam a nia. Chi le kuang ka hriat chak lutuk a, pi le pu nihna pu sung ka han chhui ta tak tak a, chhui ta tial tial a, a chhui ril tial tial a, an pi le pu ah chuan khawi ah emaw vai thlah an lo ni reng a. A pu chuan vai, "Ngawi teh, hetiang a nih dawn chuan ka chhui tawn tawh teuh lo, vai thlah nih ai chuan chhui lo ila ṭha zawk," a ti, a bang mak an ti. Thungai si. Pipu kan zuihnit tuk ruangah si lo maw? Curuangah ka pia e, pia lo ve. Ka lung e, lung lo ve. Hybrid e, cumi, cumi theng theng te. Yi ma yo ba yo ha, a lo yo nei ra ve. Curuangah tuni ah Baibal in simmi Pathian in Laimi pawl kan thlen ding zat khal kan thlen lonak ding in ṭawnṭemnak hi pipu hrin kan zuihnit tuknak ruangah a si. Bansan thlang uh si. Bansan thlang uh si. Ka sungkhat unau ka thei lo ding tinak cu si lo zo kho. Hrekkhat cu hmin ta rori rem le rem lo khal ih ngan tengteng nan tum. Ka pu pula le ka rel thotho ke, kan pastor pa na thei fiang ih, siapa tla ih kanmah Mission for Christ ka pu feh tlang ih ordination ka si, kan sunlawi kan unau ih a theitu um ruangah. A pu ngatinge i hmin ah hian Ralte ti te i ziah ve lo a ka ti. A hmin top Lalchungnunga si top. Ngatinge pu hei Mizo ah chuan hnam hming an ziah, ngatinge ziah i ziah ve lo a ka ti kei ṭheu ṭheu. 1995 ah Tima ka ziah dawn chuan kei cu Isua ti ka ziak a ka ti a. Ṭha e, Isua thlah lawm ka ni a ti. A soi mai mai lo a nia. Cumi hnam deuh ti le ti keng keng. Kannih cu bawi hrin pei kan si cu. Ui, na ningzak lo ma? Na ning hnga lo. Na tak pei si cu. Kei te tawh bawi thlah hung ci e. Ti vek mai mai ti aw. Cu vek ding si lo pi. Hrin hnam uar tuk hi, pupa suahkehnak uar tuk hi, hlon aw ti rori mi cu ziangah kan fim aw ter deuh deuh, doctor ngah kan um aw ter deuh deuh. Cumi kan lut deuh deuh tikah Khrih ah taksa khat kan sinak, Pathian in phun mi pakhat, thisen pakhat in sersiamnak, sersiamnak ah thleidan a um lo pi. Amen. Bible in a ti ual, Dungthluntu a tumpi 17, fate 20 in 24 lamah thisen hmun khat in leitlun mi hmuahhmuah in sersiam a ti kha. Oh, Hindu, Muslim, Buddhist, Sikh thleidan ding a um rengreng lo. Minung hmuahhmuah cu Bawipa ih sersiam kan si. Cumi hman pakhat. Cumi hnuah ziang, Jesuh tlennak in mi hmuahhmuah hrang a si. Pathumnak ah ziang, zumtu kan si le phei tla hin cun Bawipa Jesuh thisen ih ruangah pumkhat kan si ṭheh. Ruangah si Cathiang in he pupa thuanthu, lai thuanthu a ti. Hrekkhat thuanthu in zir nganmi tla cu ka siar peih lo. An von thok, an von thok ih cithlah zoi hnih nan hei ti. A netnak kha anmah bik kha an hmin kha tum nawn tein a cemnak kha anmah kha conclusion an ret aw. Khanglang hai a ka ti. Hi vek tla hi mino pawl in ka rel maimai lo. Cumi kan tuah tuk ruangah so khaw Pathian thu sinak vek khal in kan um nawn lo. Bible le kan hmang laklawh khawmnak hi suanlam ah kan hmang ih kan hnam ṭannak dingah Pathian lungawi lo. Laimi Pathian in Chin fahniang Zo hnahthlak leitlun huap in hman theinak dingah hnam tin ci tin ih Bawipa in hna ṭha hrang ih in hman theinak dingah cun na hlon dingmi, na hrial dingmi cu phun buainak kha hlon thlang aw. Na ka in kah piak ti kha lung hlah seh. A hleice in tusun ih ka hmanmi ṭong Falam Miupaw, Falam khua tlang Lairawn khalah tampi kan um, nan ti in rak thei thiam uh. Falam tlang tla cu mitin unau duhdawtnak ram a si. Soisel aw ka um dah lo, kan nautat aw dah lo. Cumi lungput nei hi tuisun ni ah si lo lo in a feh dingmi hi hrial thlang aw. Pathian thu a si. Hrial uhsi. Bible ca an let, kan let ti tla hi mai takpi ṭong hloh lonak ding fang ih Bible let tla hi cu tuizing ih kan church pastor kan siang mai rel ve. Kai a thlacamnak ih cam ngaingai cu ci lo nain cem thluh seh ti si kei ka duh. Cuti kan ti tikah sia, napi kan ruat pei. Napi kan ruat ding, mino pawl ruat uh. As long as you know how to read and write in English, A B C, na ṭha tein Mirang na siar thiam hnu hnu ah tak ṭong in a hmanmi na ṭong a hlo dah lo ding. Khai si pi si ti khal ka ngan thiam, KHEI khai, SIC khai si, PIP khai si pi, SIC khai si pi si. Ngawn ṭong khal ka ngan thiam si, singawl ma, SICNOGL ngol, MA ma, singawl ma. Thungai ngai si. ABC na thiam hnu hnu ah na tak ṭong cu maw, na hmang hnu hnu na hlo dah lo ding. Khui ti lam in ti thiam a ter pawl, literature ka sang e ti aw pawl in kan hnam a bo palang cu ti kha ti timi ah bum in um hlah uhsi. Bum in um hlah uh. Curuangah tuni ah tipai tidim ṭong an ṭong khale ka ṭong ka ngan thiam ziangah a thu la a dik ve ka theih lo khale hinah ka sia hinah hi hanah pa tla um, an khua tla ka thleng. Maw? He Nagamese tla kan thiam cu maw? Kinika se, Kikuria se, Kinika se cu Kinika kuri maw? Zot ni kan ngan ding, KIK, NI ni, Kini, KAK, Kinika, ARASE se, Kinika se. Very easy. Kawl ṭong hman ka ngan thei lai, be tua me le, BE be, TUA tua, be tua, MMA, be tua ma, LAE, LED, E, L, E, be tua me le. Ela le. Ama aw. Cumi si kan thei ding, a cumi ka tak ṭong a hlo ding ti kan phang ruang ih, cu e, kha e kan ti he, ṭok zik. Pathian in hman thei lonak ding lungphun sia, lungphun si, lungsia va in petu hrik sia va si. Pu kau le pu kau. Lo lo kha kha, hria lo. Na sungkhat thei la ka lo ti lo maw? Pui le pu te cu thei ding pan te ti. O, si ngai ual kan nu lam in cu ti cu kan thei cu awm ve ko ve. Curuangah u le nau le nu, pakhatnak cumi cu kan hlon ding lakah thupi zet. Pahnihnak cu kan sim zo, kan siarmi ah a fiang tuk. Ṭul lo ih aa thlak zet ih thuthei cu ca lo ih el aw kha hrial aw. El aw kha hrial aw si mai. Kannih cu el aw kan ngam tak ai ai ai. Bible tlawng kai tla cun maw BTH theh pek hrawng hi cu mi hmuahhmuah kan ngam. Kua kan hei ti. M.Div kan vun kai deuh a ze si ngai mal lai, a vong vang deuh mit. M.Th kan vun kai cu ai mi ngilh zat man ka rak thei ual lo ti kha kan thei. PhD vun kai le phei tla cun ai a le khai khai khai. Mi thuan le ai cu tin maw ti ba lo um lo, kan theih lo zia hi a lang. Curuangah tuni ah Laimi education system ṭha kan feh lo ruangah tlawng ṭha te le kai lo, degree le ngah. Baibal tlawng, tlawng, tlawng ṭhawn rero pawl, an tlawng ṭhawn le inn lam in leng thei lo, tlawng khat ah le um ṭha thei lo, thuphan per tahratin certificate. Aw, si maw, certificate? Certificate, certificate an la maw? Mark sheet an phuah co, tlawng dang ah an va lut. Kum 3 hrawng an theh thang an ra tlung i, Tahan hrawng ah, oi, ka fapa MD, MTh thawn kum 3 an ra tlung an ti. An thiam lo dan a rapthlak. Mirang hmanh in thla an cam thei lo. Degree le phurh cawk lo ti liai liai. Hngal tak bek lai. Mi en le ngam tak bek. Ron ding tak le ron tla tho. Education system a siat tuk ruangah a ṭul lo tla kan el aw ual. Kan Laimi pawl kan thutheihnak Pathian kan hmu i feh sehla ring thei, ring thei lo ṭukṭak ka ti ding. A mawi lo zet nain ring thei, ring thei lo ṭukṭak vek men ah kan miphun kum 10 hrawng kan el aw tla i Satan i hmanrua zo. Ka thin a na tuk kei cu. MTh man lai ka in rin a ṭul an ti, ṭul ve. Lehlam ah kai lo khal in kan rin lam an i hlei nem, amah ti a nia. Va thong khal in keimah ti a ni lo, ka chung a sual in a ti ti cun kan thong thluh mai ve cu. Si lo lo ah kan suak. Why? Kan education system a niam tuk, wow. Rundamnak thu i thutluang tlam zet buai ding a um lo mi te. Pa taktak ah cun kan zum ruangah in rundam si lo pi. In rundam zonak kha zumnak tluang tlam te kan co si ko cu te. Hngal ding a um lo pi. Puarthau ding a um lo pi. Ka tuahmi si lo pi. Ka kaih tuk ruangah i pekmi si lo pi. I pek zomi kha ka co si ko ual. Thu bang aw rori cu evangelist ai, ka dak deuh khin kan lo ti kual, kan lo ti kual i mipi. Zi Tahan ṭawng phi lai kan khawm tla cu kei cu kan mitthli tla rori. Saya pawl ka ti. Khalai ah tui cu kan tar ve pha zet thlang e maw? Ka no nan. Ka kum tlai malte a na hak tu lo lei. Ka rel hua ho ni ka thin a na ruangah. Khalai ah Falam ṭawng a hmangmi evangelist hmun khat ah an um. Ring thei, ring thei lo an do aw. Thu an el aw. An do aw lai tak a si. AG biakinn rori ah kan khawm ka va tel ve. Rangoon in ka tlung lam si. A hmaisa thusimtu in ring thei ti a rel, a netatu in ring thei lo ti a uar. Mipi cun anmah i rem ti timi an amen si mai, a neta co to kha mi a. Neta co in hmaisa simi huak lon. Ai, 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 kei cu kan ti evangelist pawl kan ram i kan duhdawt lo. Mipi Pathian duhdawttu pawl te nan hmaisawng lo maw? Cumi tla reh vivo hram seh, a reh vivo in ka thei ka lungawi. Ziangruangah cu pawl kan rel, elawknak a san a tlai lomi elawknak, hrial aw ti rori si. Cubangtu elawknak cun tawknak lawng a suahter a si. Kan hrial vivo thlang pei uh. Bawi maw, cuihsin pathumnak kan hrial dingmi Baibal i a simmi cu a tang khalah kan rak siar zomi tui kan siarmi ah a fiang zet. Thil ṭha lo pohpoh cu hrial uhsi. Hallelujah. Abstain from all sorts of evil things. Thil ṭha lo pawl cu hrial aw. A va mak e, u le nau le nu. Tuihsun ni ah Baibal in zirhmi thil cang 21nak zokhal thil ṭha lo hmuahhmuah a hrial a ti kha. Thil ṭha lo hmuahhmuah hrialnak. Hrial uhsi. Baibal ca pakhat tein ka vun tarlang duh khi. Titus a tumpi 3 a fate 9 ziang a ti. Baibal in sikhalsehla aatthlak thu elawknak pupa hmin cazin sau zetzet. Duh e, kan Falam Baibal te hi. Aatthlak thu elawknak pupa hmin cazin sau zetzet thu elawknak, tawh-awknak le daan thu elawknak pawl cu hrial aw. Cumi pawl cu ṭhathnemnak le man neihnak zianghman a um lo. Himi pathum thil dang tampi a um ding. A dik lomi sumdawngnak khal hrial uhsi. Eiruknak khal hrial uhsi cu thil ṭha lo a timi a tu a tel ṭheh. Mirel khal hrial uhsi. Ṭongkam sia hman khal hrial uhsi. Mi nautatnak ṭongkam tuihsun ah ni nga sung kan zirmi a tam zet kan si. Hrial ding a va tam em. Pathian ih hmantlak kan sinak dingah cun hrial nun nei tengteng a ṭul. Poisak nei sinsin uhsi. Pahnihnak, tlansanmi nei aw. Flee, Mirang ṭong in F-L-E-E, flee, tlansan aw. Cathiang in tui kan siarmi ah fiang zet ih in simmi cu ziangmi mino pawl, Ziangmi si na tlansan ding? Na no lai taksa hiarnak cu tlansan aw. No lai taksa hiarnak, mino cak hiarnak pawl cu tlansan aw. Hi thu kan rel tikah fiang zetin kan hmu. Baibal ca sungih kan hmuhmi zan khat khalah kan sim. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Lal inn ah thaw thaw, zu thaw thaw, ei ṭha ṭha. An quota, an covo a simi khan an ei duh lo, an tlansan tio. Joseph in no lai caknak a nei theimi pawl a tlansan. Tlansanmi nei lo hin a ngah lo. Tuihsun ni ah mino pawl hi kan fale pawl khal in kan theih a thupi zet. Cuih mino cak hiarnak poisan nei lo ih duh poh umnak cu tlansan aw. A thu kha a tam nain tawite in si ko seh. A netnak le pathumnak, pursue. Pursue a ti Mirang ṭong in. Cumi cu na ngah te, na ngah theinak dingin na dawi dingmi maw, na zuam dingmi thil poimawh malai tarlangnak kan nei pei. Baibal Cathiang kan siarmi Timote kuat hnih tumpi 2 fate 22nak ah, no lai taksa hiarnak cu tlansan awla thinlung thianghlim in Bawipa ih bomnak a diltu Pathian a kotu pawl thawn hmun khat ah ti. Dingfelnak, zumnak, duhdawtnak, daihnak, zan khat khalah tawkfang kan rel zo ruangah tampi ka sim nawn lo ding. Kan dawi tengteng dingmi Bawipa ih hman tlak si ding ih kan zuam ih kan ngah lai hlan lo ti ih kan lak dingmi cu kanmah le kanmah thianhlim awknak, kan timlam awknak dingah pakhatnak felnak kha napi na zuam pei, dingfelnak, pahnihnak ah zumnak ih nunnak, pathumnak ah duhdawtnak, palinak ah daihnak, panganak ah thianhlimnak. A fate 21nak ah ziang a ti, zokhal a ṭha lomi hmuahhmuah hrial ih thiangte a um a si ahcun hnaṭuan sunglawi hrangah hman a si ding. Hallelujah! Ziangahtile pumpemi a si ih hnaṭuan ṭha ṭuan dingah a tiar aw ṭhepṭhepmi a si ruangah a Bawipa ih hman tlak a si. Bawipa in hman theih in hman tlak kan sinak dingah kan dawi tein kan zuam dingmi cu dingfelnak lamzin a si. Felnak ngaina hram uhsi. Tuihsun ih minung kan tam ni khal a si rel lo a thei lo. Dothlennak kan ti ih kan domi hnakin a do ti aw pawl ih kan rauh deuh lo maw ti ih a lang vivo ih a bang zik ih ti aw buai thlak ti aw. Mai thuduhnak kan duh lo ih mai thuduhnak duh lo do pawl ih an thu an duh em em ih midang an ṭuanpi duh le si lo ih lehlam ah khatlam pawl an eiru tuk aw, an corrupt an ti, an eiru le em em ih America ah inn a ting a tan man an lei an ti ih an paisa a fial lo ih ruangah minister khal in an ṭhum aw zok rero ih rampi hman ding hlanah. Where are we? Khuiah kan um? Ruat uh. Kan duh lomi, kan ti reromi, kan do kan timi taktak ahcun hmun dang khalah ka sim ṭheu. Mai thuduhnak Kawl ṭong cun ka sal lo mai ning. Maw ka sal lo men kem? Ana sin an ti si lo maw? Ana sin cu mai thuduh, mai thuduh lo za ha um. Na thu na duh dan hmanh a mak ai, ai, ai. Innsang khal ih thuduh rual. Cross thihnak lo tla hi cun hman tlak kan si lo. Kei khal ka thu ka duh tuk si a. Za mai thuduh lo um. Kan thu kan duh em em. Thihsannak tel lo tla cun hman tlak kan si lo. Tuni khalah zoh men uh. Hi dothlennak kan timi ruangah ziang si. Kan do e, cu e, kha e an ti. A dotu deuh ih kan zohmi pawl a va rapthlak e. Paisa man dan te a dik maw? Europe ram ah tangka dollar a ting a tan in a hlo vai si lo maw? Ruat sal uhsi, dingfelnak kha dawi aw. Bawipa in hman theinak ding ih kan timlam awknak dingah a fate bik in dingfelnak ngaina uhsi. Pahnihnak, zumnak, mitu khalah kan siar zo. Ta ziang lo ah Titus sung khalah zumnak lawnglawng in Bawipa lungawinak a si. Zumnak tlanzuamnak ah Pathian lawnglawng zoh in, Khrih zoh in Zumnak timi cu ziang? Kan zumnak, ṭhumawknak Jesuh zoh ih fehnak a si. Keh le vorh zoh a si lo, kan thiamnak zoh a si lo, Jesuh zoh ih feh a si. Rinnak ah i kal zel ang uh, zumnak in kan feh kei uh. Pathumnak ziang? Duhdawtnak. Na dawi ding duhdawtnak sungah a va mak ve, a duhdawtnak sungah kan um maw? Mai innsang hmanh a duhdawt thei lo ti aw, John cakuat sungah ziang a ti? Na hmuh theimi milai, na milaipi hmanh na duhdawt thei lo a si ahcun, hmuh thei lo Pathian ka duhdawt na ti cu thuphan na per a si. Nunau kan si le kan pasal ih nu le pa sung le te kan duhdawt maw? Pasal pawl in teh kan nupi, kan nupi sung le te u le nau kan duhdawt maw? Kan pengtlang ah duhdawtnak a um maw? Duhdawtnak um a hnekin huatnak kan zong an i lawm i. Zohnahthlak unaute, kan har a va hun tawh e, hmangaihnak kan um hlei ne. Mai hamṭhatnak ding lawng kan ruat. Thin hi a na thei zet. Curuangah Pathian hmantlak si ding cun duhdawtnak, Jesuh in cahtami cu keimah in ka lo duhdawt vekin nannih khal nan duhdawt aw pei ti a si. Amen. Pangannak ziang? Kanmah le kanmah thianghlim in kan nung ding, an ti thianghlim aw ding a si a ti. Hallelujah. Zuk le hmuam lak ihsin, thuruahnak ṭha lo lak ihsin, thinlung kelnak hmang ih lak ihsin, diklonak ruahnak pawl hmang ihsin lungthin thiang nei thlang uh si. Saam cabu sungah ziang a ti? Thinlung thianghlim ih Bawipa cibai a buktu cun Pathian hmel an hmu ṭheu a ti kha. Na lungput dik hram seh. Ai, thlacam ih khat ram pawl thi seh ti saduhthah tuk ih thla na cam cu lo ngai a um lo tuk. Ngah lo pi, kan duhdawt aw maw, kan duhdawt aw maw? Dawtnak zong a len a hau si lo maw? Dawtnak ah kan tlong len a hau. Cumi kha kan timlam awknak ding a si. Thianghlim in nung uh si. Sumpai kan hman dan ah dik seh, kan feh dan ah dik seh. A vun sim bet lai ziang paruknak ah ka vun ti sim ta ding himi te hi. Jesuh ih a timi va mak em, a panganak si, sorry. Bawipa ih ṭongkam kan siarmi ah cun lungkhat tein a ti kha. Maw? Mitu Timote cakuat ih kan siar zomi ah a fiang zet. Cuticun Pathian maw? Bawipa ih bomnak a diltu pawl thawn hmun khat ah ti, unity, hmun khat ah. Kan Bawipa Jesuh Khrist a herh zetmi John a tumpi 14 sungah ziang, kei le ka Pa pumkhat kan si vekin annih tla pumkhat an sinak dingah ti si kha. Zumtu kan pumkhatnak ding hi Pathian in a ngai poimawhmi a si. Tuzing ah cun a paruknak ah netnak bik si, paruknak ah ziang? Daihnak, daihnak a si. Hallelujah, daihnak. Tuzing ah hla kan sak. Jesuh min kha keng camcin uh. Cang thumnak. Jesuh min cu remnak a si. Kan ti kan sa natein kan rem lo si lo maw? Lih bak, lih hla bak kan sa hi Laimi pawl. Isua hming cu remnak ni kan an sa dawt vek. Kan in rem hlei nem. U le nau le nu, hi pawl hi tuzing ah Bible in a si thei tawkin daihnak ngah dingin napi in zuam aw. Cumi kan timlam awk le hna ṭha ṭuan ding ih a timlammi Bawipa ih hmantlak kan si vivo ding. Hallelujah! Jesuh ih hmin cu remnak a si. Chin Hills ah remnak thleng leh sal hram seh. Amen. Falam peng ah daihnak thleng leh sal hram seh. Amen. Laizo tlangtluan ah, Lenhrin tlangtluan ah, Zangiat tlangtluan ah, Tapong tlangtluan ah, Ngawnram, Hlawnceu tlangtluan ah, Khualsim tlangtluan ah, Tlaisun Khin unau umnak tlangtluan ah, Hualngo tlangtluan ah, Zahau tlangtluan ah, Sunthla ihsin khei, Simte hai khianglam hmuahhmuah, Runkam hmuahhmuah, Simram ah himi unau pawl tlun lakah daihnak kha takin thleng hram seh. Cumi daihnak suak lo ding zawng ih cangvai na si ahcun Satan hmanrua tum bik na si. Kan hriat a ngai sin, engtikah mah in do ngai lo, engatinge kan in do tak vak ni? Hei hi hmelma bumna a ni ciang tho, Pathian hmantlak kan ni lo vang. Cuvang cun a ni mai thei sin, USA lam hian khi lam deuh khi a rek tial tial a, a ni lo vang ti tu nge soi thei. Taktak alawm, Kan rilru a chhe leilet lutuk a. Aw, Pathian in Israel pawl ziang lonak dingah Aigupta lal Faro lal khal a ring a ti kho a si kha. Lal Pu Trump a in reh dingah Bawipa in a hmang lo ding a sim thei. Kanmah le kanmah le kan ṭaim aw, kan ti aw, American khalah, American unau tonmi tam nawn kan nei. Oi, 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 Burma ho, Chin ho umnak cu a hnok thei tuk an ti ho kho. Mawh dawh lo tak si. Mawṭaw le duhduhnak ah an pa, mi zan na zin na nawh dai tein kan um an ni, an au khem khem an ti. An ti ngaingai, American thu si ka rel. Curuangah mipi complain a rami cu an veng sungah a lut ding si, cumi in Senate a lut phei cu. Curuangah nin um takin a kho kan um. Napi kan ruah kan um. Curuangah tuiso tu ah kan napi kan ruat sal kei. Kan peng le kan ram a daihnak thleng hram seh. Thangṭhatnak hla phuah te, sialal te na phuah maw ka thei lo i. Kei tla cu hla phuah thiam ka tong hrih lo, Sia Ṭial Uk tla kan dungah kan farnu te thawn Aizawl ah Bethel Baptist BCM ah crusade camping kan nei. Kan farnu te ka ca, ka far na va kal tikah mu, Sia Ṭial Uk te na va ton tikah dawtnak, Laimi hna, Zo hnahthlak hna, kan i dawtnak hla te, Bawipa bia hla i rak kan phuah piak seh tiah rak ka chim piak te law ka ti, siapa ka chim te ko la ti, a chim a chim lo de. Thungai ngai hla phuah thiam in phuah sak uh. In phuah sak uh. Daihnak um hram seh. Zo hnahthlak khawvel kan tlerlennak ah duhdawtnak um hram seh. Mak khi ka ti. Curuangah tuisun ni hei pawl ka rel hi ka rel maimai lo. He Pathian i hmantlak kan si theinak ding i kan timlam awknak dingah hin a va thupi em. Tuni ah Mizoram ahcun Assembly ah ṭongkhat kan hmang. A liam ciami 1895 ṭha te kan ngai ding, minute 5 sungah ka ṭhe ding. A liam ciami kum 1895, kum 130 lawng a rei. Cumi lai ah missionary an rat tikah hi lam i ummi pawl unau pawl hrangah, hiti cun an cazirnak ah an ṭong ol deuhmi hi an hman ni khi ṭongkhat hmang hai sehla ṭha ding an ti. Cumi lai ah ralte unau ho cun anmah tein ca hman an nei zo. An ṭong khal an develop zet. Thado ti vek lai hi pawl phunphun a um. Asinain missionary pawl in ziang khal sisehla an ca hrangah cun Duhlian ṭong hi hman a ṭha ding tiah an vun ti tikah ralte khal in keimah ka ṭong tengteng a ti nawn lo. Khai an tla an thiam tlangmi Duhlian ṭong cu ṭong ah ca an run zir i tuhnu kum 130 a thlen tikah cun ziang hnam ti um nawn lo, zate Mizo ti a cang dai. Thui kan ruah ka duh. Cumi lai ah kan ni lam ahcun Doctor Cope pawl an um ko, missionary pawl in khami zawng in cak zetin in rak hruai thei lo tikah tuisun ni tiang Chin Hills i ummi fahniang pawl cu kan ṭong a dar zet tikah kan lungrual ding zat khal a rual thei lo. Himi ka ruah hin ralte unau pawl hi an fak um ka ti. An tu ni ah ralte ṭong hmang an umpi an um lai zo ko, khaw dangdang ah nan thei ko ding. Calai tla an nei. Asinain miphun pakhat i a feh theinak dingah tiah a liam ciami kum 130 ah an calai kha hmin ṭin loin, sangpi ah ren loin, kan zate theihthiam tlangmi an ti i, khawtlang thurelnak ah Duhlian ṭong a simi cu tu Lusei ṭong, Mizo ṭong kan timi kha an run hmang. Tuni ah kum 130 a rei tikah cun Assembly House MLA 40 tonak ah Duhlian ṭong hman a si. Chakma ka unau, kan unau anmah tap ṭong ah tap tak Chakma ṭong hmang, Khrihfa hman a si lomi MLA cun Mizo ṭong in thu a rel. A va mawi em nan ti lo maw? Chin Hills a damnak dingah Zo hnahthlak chim le hmar chak le thlang a um te, tu cu la te zawk mah ang. Pathian in an khawvel tan a min hman theihna tur hian tuna kan paih tur hi i paih phal ang u, kan um ngei ngei tur a ti te hi rilru le ti tak zet hian i um ve tawh ang u. Kan Bawipa Jesuh ṭongkam siarnak in ka thusim ka khar ding. Mate tumpi 5 fate 3 in Jesuh in ziang a ti? Thlarau lamah ka farah ti a thei awtu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmah ih ta a si. Ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in a hnem hai ding. Lungnemmi pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian ih kamciami an co ding. Ṭong dang ah cu hitin a um, felnak ih rilrawng tihal ti rori si. Hina kan Falam inn le dan te a ṭha zet ka ti thotho. Pathian duhnak tuah ding ih felnak tuah ding ih hiarhaltu pawl cu, felnak ih rilrawng tihaltu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in an lungdi a riamter ding. Mi zaangfahtu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian in anmah a zaangfah ve ding. Leilung a thiangmi, sorry, thinlung a thiangmi pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian an hmu ding. Remnak a tuahtu pawl cu mi thluasuak an si. Ziangahtile Pathian ih fahniang tiah kawh an si ding. Pathian duhnak tuah ruangih hremnak a tuartu pawl cu mi thluasuak an si. Hallelujah. Ziangahtile vancung uknak cu an ta a si. Remnak a thlennak dingah remnak siangpahrang kan Bawipa Jesuh neitu kan si. Kan peng le kan tlangah remnak thleng hram seh. Ram sungah remnak thleng hram seh. Ram le nan ram thumnak thlen beisei thla kan cammi khal Bawipa ṭul a ti le in thlengter seh. Cumi rual ih thla ka cammi cu a rei hlanah Bawipa kan khua le kan ram ah in kirter hram seh. Cumi ding hrangah thinlung Pathian ih hmantlak si dingin timlam uhsi. Na suahkehnak ram passport te thawn leitlun huap ih Bawipa ih hmanmi mithiam ṭhaṭha Bawipa in pe ve hram seh. Kan ram ih Pathian ih tuahmi ram, Pathian fahniang le kan si. Tuni caan ah kan thinlung ruahnak, kan khua le kan ruat sal in kan khua le kan ram ah kan umnak hmun tinah hitawk khalah mizan ah thu ngai kan ngai mal lai, pak ti vek ah kannih pawl lu an siang lo ti vek tla ka thei, thin a na tuk. Hitawk ram kha siattertu si hlah uhsi. Kanmai ruangah Bawipa thluasuahnak co ve hai seh. Amen. Pathian in a thu kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Amen.